asi see veel? Huvitav imelik mälupulk. Võtta ma vaatan kohe, mis siin peal on. Oota, see on ju võõras mälupulk. On loomulik, et kui leiad mälupulga, soovid vaadata, mis sellele salvestatud on. Mälupulkasid kasutatakse aga sageli pahavara levitamiseks. See seab ohtu arvutis olevad andmed ja sinu privaatsuse. Kui leiad või saad kingituseks välise andmekandja, lase see infoturbeosakonnal või IT-spetsialistil üle kontrollida. Pahavara tõttu võid jääda ilma arvutis olevatest failidest ning kurjategijad võivad saada ligipääsu sinu isiklikele andmetele, sealhulgas pangakontodele. Ole IT-vaatlik. Tee olulistest failidest tagavarakoopiad. Hoia varukoopiad teistest failidest eraldi. Tööfailide varundamisel järgi tööandja juhiseid. Hoia töö ja eraasjad lahus. Varunda regulaarselt ja veendu, et kõik toimib. Vaata lähemalt www.itvaatlik.ee.